हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे और आपके परिवार में भी सब अच्छे होंगे स्टूडेंट्स। तो आज हम पोएम नंबर 3 कीपिंग क्वाइट ऑफ 12th क्लास के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो जरा देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। जैसा कि हम सभी जानते हैं, बहुत सिंपल होता है। राइट द नेम ऑफ द पोएम एंड द पोइट। The name of the poet, the name of the poem is Keeping Quiet, and the name of the poet is Pablo Neruda. What does the poet want to be together? Second question. The people on the face of the earth. Why would the that movement be strange? Because everything will be stationary still. It's an exotic movement. What appeal does the poet make in the poem? We should introspect and think. Fifth question. How long does the poet want us to stay still? हमें कितने तक, कब तक हमें स्टिल रहना है? तो it would take the time to count to 12. 6. Why does the poet want us to keep quiet? इसका आंसर देखो। द पोइट वांट्स अस टू कीप क्वाइट बिकॉज वी मे डू इंट्रोस्पेक्ट, क्योंकि हम इंट्रोस्पेक्ट कर सकें। विच 2 एक्टिविटीज़ डज द पोइट वांट अस टू स्टॉप? ऐसी कौन सी एक्टिविटीज़ है जो हमें स्टॉप करनी चाहिए? तो ही वांट्स अस नॉट टू स्पीक इन एनी लैंग्वेज एंड नॉट टू मूव आवर बॉडी और आर्म। क्वेश्चन नंबर 8. व्हाट डज द पोइट एक्सपेक्ट ऑफ द फिशरमैन? द पोइट एक्सपेक्ट्स ऑफ द फिशरमैन नॉट टू हार्म whales in the cold sea. What will the man gathering salt do? The man will gathering salt would look at his hurt hands. What are green wars? Green wars are all activities which harm nature and environment. Question number 11. How are the wars fought? The wars are fought with gases and weapons of firing. Pick out the phrases that underlines the inhumanity of war. Victory with no survivor. क्योंकि जब कोई बचेगा नहीं तो उस विक्ट्री का क्या फ़ायदा। Next question, question number 13. What do you mean by clean clothes? Clean clothes means fair activities or legal works, and we can say the work by which human being get improved by good deeds. Question number 14. What does he want us not to confuse it with? He does not want us to confuse it with total inactivity. What does he think about life and death? He thinks that activeness is related to life and inactiveness is related to death. Question number 16. What does the earth teach us? The earth teaches us now how silence is productive. What will be the outcome of stillness is observed. Question number 17. It will lead us to introspect and attain peace and tranquility. Question number 18. Why does the poet ask to count up to 12? So that we can have ample time for introspection. So dear students, these are important questions of keeping quiet, and it's very important. Please write there in your notebooks. And I hope आपको ये पोएम समझ में आई होगी, क्वेश्चंस भी समझ में आए होंगे। अदरवाइज अगर समझ में नहीं आए तो यू कैन आस्क मी पर्सनली। थैंक यू स्टूडेंट्स।